laus dhau zuj zus tag lawm. Ces hnub no yog niaj txiv hnub los dab laug twb ho ua ntej lawm thiab. Ces tiag tiag ces yog tias dab laug tsis ua ntej ces hnub no yog dab laug los hais lus rau nej, tiam sis dab laug twb ho ua niaj txiv ntej lawm ces cov hais lus no yog nej cov npawg na. Cov npawg tsis tshuav niam tshuav txiv li, nej tus npawg hais lawm, tshuav nej lawm xwb ces nej rov qab los ua nej niam nej txiv, ces nej rov qab los mus ua txheeb ua ze dua xwb. Ces tej laus hais tias choj los kev sib tu, tej niam tej txiv txawm tuag tag lawm los nej cov me tub me nyuam sawv rov qab los tuav nej niam nej txiv lub npe, es nej txoj kev neej kev tsav kev sib hlub nyob qhov qub na mog, es nco ntsoov thiab nej cov npawg Hmoob Hawj thiab. Txuas ntawd no ces yog Muam Phauj na, Muam Phauj, hais ib lo ntxiv tias yog peb coj li qub kev cai ces hmo no yog Muam Phauj yog tus hlob, ces Muam Phauj muaj dab tsi ces peb yuav coj rau Muam Phauj. Tiam sis txawm hais tias peb sawv daws los mus coj kev cai tshiab li no lawm es zoo li tias vauv Qhua Nruas txawm ho yog dab laug tiag los nws twb los coj kev cai tshiab lawm, hnub no hu koj Muam Phauj tuaj txawm tsis muaj lub rooj koj zaum, txawm tsis muaj lub kaus rau koj qaij los yuav vam koj Muam Phauj lo lus koob lus hmoov, lo lus qhuab lus qhia rau tej me tub me nyuam. Ua li hais tag ntawd choj los kev tsis tu, dab laug txawm mus lawm los nej ua nkauj ua muam tseem tshuav tej me tub me nyuam yuav ntsia ntsoov nej ua niam ua txiv thiab na. Es yog li ntawd no ces kuv muab lub sij hawm no tso rau Muam Phauj, Muam Phauj tus sawv cev yuav los hais lus yog yog Txooj Ntxawg Xyooj yom. Ces yog nyob qhov no ces lub sij hawm muab los rau nej. Txiv, koj kom vauv nrog koj mus thiab. Kom koj nrog. Kuv yog Txooj Ntxawg Xyooj, yog Qhua Nruas tus yawm yij. Kuv tsis txawj hais, kuv laus laus lawm tsis pom qab hais, kuv lam hais peb los hais tias Qhua Nruas thiab kuv thiaj cov ob tug yau tom qab xwb, tsis kuv tseem hlob Qhua Nruas ntau thiab tiam sis tshuav wb ob tug yau xwb. Cov dab laug los mus lawm tas, cov yawm yij los mus lawm tas li, tshuav wb ob tug xwb es kuv los laus laus ua tim toob lag ntseg thiab ces kuv los tham peb los qhia sawv kwv tij neej tsa sawv daws paub tias thaum wb nyob ua neej nyob mas kuv tus nyab tias Qhua Nruas tus ntxhais los wb tsis ua cuag li os, rau qhov kuv poj niam yog Qhua Nruas tus muam ces wb yeej ua li dab laug li xwb, cov hluas lawv hu lawv, wb hu ntawd xwb. Mas kuv txij hnub no hnov tias Qhua Nruas, kuv dab laug Qhua Nruas no lawv lim ntshav tias tsis kam no ces peb yeej nyuaj siab txog hnub no li. Ces tsis pom qab cas peb yeej paub tias yog tsis kam lim ntshav ces ntshai nws yuav ncaim peb ib hnub xwb no ces hnub no nws ua kwv nws txawm ncaim peb lawm los tsis pom qab yuav pab tau li cas. Txoj kev tuag ces ua neej nyob ces tsis muaj tus yuav pab tau li cas, peb mas tu siab txog li hnub no tsis pom qab cas. Ua zoo siab tias Qhua Nruas, dab laug Qhua Nruas no mas thaum nws ua neej nyob mas nws yog ib tug neeg siab loj siab dav, nws pab kwv tij neej tsa ncig zej ncig zos. Txog qhov twg los luag twb paub dab laug Qhua Nruas. Cov neej tsa los nws pab npaum li ntawd, hais tias kwv tij pab npaum ntawd, zej zog los pab npaum ntawd, pas peb nco nws kawg nkaus, peb txhawj xeeb kawg nkaus li tab sis mas txoj kev zoo no peb leej pab tsis tau ib leeg, nws ho ncaim peb lawm los tsis pom qab yuav ua li cas. Kuv tu siab ntau tias kuv dab laug Qhua Nruas yog ib tug neeg coj rau sawv daws, coj kwv coj tij coj neej coj tsav coj zej coj zos, pab sawv daws zoo kawg nkaus li tas nws muaj tsis muaj txoj hmoo, nws yuav tau ib tug mob phem phem ces nws tso peb tseg no ncaim peb lawm los peb khuv xim nws kawg nkaus, tsis pom qab yuav hais tau li cas. Txoj kev tu siab txoj kev chim mas hais tsis paub tas li tiam sis cas pheej lawm tsis pom qab yuav ua li cas xwb. Es nws ncaim peb sawv daws los peb nco ntsoov nws, hais tias nco tub cov nyab cov ntxhais cov vauv txhua tus, nws txawm ua tus txiv nws coj tso peb sawv daws tseg lawm los kom nej sawv daws taug dab laug Qhua Nruas tus hneev taw, txawj coj dab laug Qhua Nruas, kom coj tau zej tau zos, tau kwv tau tij, tau neej tau tsav, kom tau coj mus li ntawd. Ho kuv ces kuv niam laus laus ces kuv tsis pom qab hais cas, kuv tsuas hais peb los tias dab laug Qhua Ntuas coj tau zoo zoo ces kom sawv daws cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv txhua tus sawv daws coj tau ib tug neev taw coj kom raws raws li no yog hais. Ho kev sib hlub sib pab ces tus dab laug twb hais tas lawm, zoo kawg nkaus li lawm. Sawv daws khaws tus dab laug cov lus ua kev sib hlub sib pab li ntawd ces zoo kawg nkaus lawm. Nej cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv nej sawv daws sib hlub nej sib pab mus, nej taug nej tus txiv tus neev taw, pab kwv pab tij pab neej pab tsav pab zej pab zos kom txhua leej txhua tus. Dab laug Qhua Ntuas yog ib tug neeg uas cov ntseeg thiab cov tsis ntseeg puav li paub yawg, rau qhov yawg yog ib tug neeg pab kwv pab tij pab zej pab zos txhua tus txhua leej txhua tus ces cov tsis ntseeg los yeej paub yawg zoo, cov ntseeg los paub yawg zoo ces hnub no nws ho mus ua tsis tau dab tsi lawm ces nws txiav txim los mus ntseeg Vajtswv ces nws los nrog Vajtswv nyob lawm, nws nrog mus Vajtswv txoj kev lawm. Los cov tsis ntseeg los lawv tseem nco yawg thiab kawg nkaus thiab lawv tseem khuv xim yawg kawg nkaus li. Lawv tsis pom qab yuav ua li cas. Es hnub no nws ho tso peb sawv daws tseg los kom peb sawv daws ho sib hlub thiab peb ho taug nws tus neev taw coj raws li nws kom tau kwv tau tij tau neej tau tsav sawv daws mus xwb. Es kuv niam laus laus kuv tsis pom qab hais cas ces kuv tsis yog ib tug neeg muaj koob muaj meej tiam sis kuv thov Vajtswv Yawmsaub foom koob hmoov pub rau nej cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv, txhawb nej tus dag tus zog kom nej txiv txawm ncaim nej lawm los kom sawv daws muaj dag muaj zog, sawv daws txawj sib hlub sib pab mus, kom sawv daws coj raws zoo li raws li nej txiv tus neev taw mus, coj zoo li ntawd mus na, txhua leej txhua tus txawj sib hlub sib pab raws li ntawd mus. Kuv laus laus kuv tsis paub hais ces kuv tsuas hais peb los li ntawd xwb.